Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo dukomeze kuvuga urukundo rw'Imana n'ineza yayo. Haleluya! Sindarambirwa kuyivuga, sindarambirwa gushinga intahe, sindarambirwa kuvuga ineza yayo. Haleluya! Rero imbere yuko dutangura kuganira, reka mbanze senge. Murengezi w'ubugingo bwanje, uragahezagirwa uri Imana, uragahezagirwa uri umuvyeyi, uragahezagirwa uri umutabazi wacu, umurengezi w'ubugingo bwacu, Umwami Imana. Wowe icyo ngukundira, ntuzi kubesha, ntuzi no guhindagurika nk'abantu. Rero ndagushimira ku neza yawe itangaje ukomeza kugirira abagukunda n'abakubaha. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina ryawe ryera, amen, amen. Narabemereye yuko tuzoganira ku ibanga ry'ukunesha mu bigeragezo. Haleluya! Kugira ngo ushobore kunesha mu bigeragezo, hari inyifato, hari imvugo, haleluya, ituma umwansi amaramara, hama Imana igashimwa, igashyirwa hejuru, hama igakora igitangaza. Haleluya! Binyiganyiza umutima w'Imana, Imana ikavuga ngo: "No, no, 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 sinshobora kwirengagiza iki kintu." Reka turabe ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere, igice n'ic'icumi n'indwi, dusome kuva ku murongo wa 24 gushika ku murongo wa 27. Haravuga ngo: "Abisirayeli bose bamubonye bacika ivutu, baramuhunga. Abisirayeli baravuga bati: 'Ntimubona uriya mugabo aduze? Aduganywe no gucokora Abisirayeli, nta kindi. Umuntu yomwica, umwami azomugerera ibintu byinshi, kandi azomushingira umwana wiwe, akure n'inzu ya se kw'ikori mu Bisirayeli.' Maze Dawidi abaza abantu bahagaze iruhande yiwe ati: 'Uwo kwica uwo Mufilisitiya agakura igitutsi ku Bisirayeli, bomugerera iki? Mbega uwo Mufilisitiya atakebwe ni giki, ahacokora ingabo z'Imana, acokora ingabo z'Imana nzima?' Abantu baramwishura nk'ibyo bari bahejeje kuvuga bati: 'Uwo mwica uko niko yohegwa.' Amen." Ariko ndakunda abantu bazi guhagarara mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiye. Uyu mwana Dawidi yagiye kugemurira bene wabo ari samutumye bari ku rugamba. Se aramubwira ati: "Genda ubagemurire, urabe uze kumbwira amakuru." Aragenda, guhama ashitse asanga baratonze urugamba, Abanyisirayeli n'Abafilisitiya baratonze urugamba. Mugabo ngo bariko baravugana bafise ubwoba, batahare murindire gatoya, wa mugesera Goliyati ahagira atangure kwiyamamura, atangure kuducokora, atangure kudutukana n'Imana yacu. Basha ngo ntibyanatevye, baja babona arasokorotse, atangura kwiyamamura, atangura kubatuka, atangura kubacokora. Dawidi ati: "Iryo si ibara." Ati: "Ibyo ariko ndumva ni biki? Ninde ashobora kubagwa guhangara Imana ya Isirayeli, umuremyi w'ijuru n'isi?" Agatuka Imana, agatuka abana b'Imana, ingabo z'Imana, akazitukana n'Imana yabo. Bati: "Reka reka, uyu muntu ntaducokoye ngo asigaze." Sinasomye aha hepfo, ariko urabandanya usome. Bene wabo baba baramubonye, ati kajya, ati: "Wabonye he? Mwabonye ka kandi kara?" Ati: "Subira inyuma, ibyo uriko uravuga ni biki?" Eh? Ati: "Bwa butamu busigiye nde? Ati: Turakuzi gene ukunda kwita mu bitakuraba." Urumva ibicantege. Ariko Dawidi ngo yigira hirya bavamo, ngo abaza abana ati: "Nimumbarire, uwo kwica uyu muntu yokorerwa iki?" Ati: "Umwami yavuze ngo azomugerera ibintu byinshi, n'inzu yasa ayikure kw'ikori, kandi amushingire n'umukobwa wiwe." Dawidi ati: "Jewe Dawidi." Ati: "Tugira duhura." Ati: "Ntahura nanje." Haleluya! Ati: "Ntahura nanje, ahura n'Imana." Ariko aratuka. Dawidi. Icyatumye akora ku mutima w'Imana, yibutse amashimwe yiwe, yibutse amashimwe yiwe, yibuka ari mu ntama, haza idubu akayisimbirako, akayitantamura, akayaka umwagazi, akayica, hakaza intare akayisimbirako. Bantu b'Imana, biraryoshe kugira amashimwe muri wewe, biraryoshe kuvuga intahe uriko urasenga, ugashima Imana, uvuga ibitangaza Imana yakoze. Amen. Ibyo bikora ku mutima w'Imana, Satani akamaramara. Abantu benshi iyo duhuye n'intambara, ikibazo tugira, turaba intambara ariko tukibagira ibyo Imana yakoze. Haleluya. Ngira ibanga nobabwira ryankomeje muri uru rugendo, urugendo rutoroshe, ndabibabwiye. Jewe chaque fois naravuga ngo: "Mana, ibiriko biraba vyose, reka ndabe no muri ibi, ndabe mwishimwe." Vyanse bimeze nabi, naravuga ngo: "Mana, ndagushimira ko ndi capable no kugura umuti. Ntindaguhimbaza, Mana, ko utandetse ngo umwana abure umuti, ngahagarara ku ishimwe nkarondera." Hari igihe kimwe mwana umwe yagwara, aja muri crise biteye ubwoba. Hama ndavuga: "None ibi bintu bigenda gute? Ishimwe ndarikurahe?" Ari mu bitaro, atumva, atabona. Mbwira abo turi kumwe, nari kumwe n'abana, n'umu neveu n'umu nièce, ndababwira: "Numve ndababwire ngo dushime, tuvuge ko yatowe n'abantu bamuzi, kuko bariko baravuga ngo nivyo yigira." Urumva, ndavuga nti: "Imana, ndagushima, mukunzi mwiza, ko wowe wamutubereye maso, wamubereye maso, wamugwaniriye, ntiwemeye ko agwa mu maboko y'abanyakibi." Turashima Imana, turatazera, turanezerwa, ikirere cy'agahinda kirahava, umunezero uraza. Abatabizi, abatabitahura bakavuga ati: "Aba bantu bagonze." Ariko mu munota mikeya umwana yari atoye ubwenge, baravuga ati: "Ni irya mbere tubonye ibi bintu." Mu mashimwe haba intare, mu mashimwe Imana irakora, mu mashimwe Imana irahaguruka ikagira neza. Haleluya. Dawidi ashitse imbere y'umwami, arakaraba ati: "Wakana we, koma, ntavyo ushobora." Ujya muntu amenyereye intambara depo, ntawe ushobora. Aravuga ati: "Hagwana jewe, kahagwana Imana iri muri jewe." Haleluya, haleluya. Ati ko yacokoye udacokowe. Aravuga ati: "Umenga nkubwire intaye." Ati: "Jewe idubu nayigize akaraho, intare ndamaze kuyiniga iriko itwara umwagazi. Tujya mu Filisitiya atakebwe, je yontera ubwoba." Umwami aravuga ati: "Ndaguhezagiye, genda." Ngo atangura kumwambika. Abantu benshi turakunda kwigana ingabire z'abandi, turakwigana, turashaka gusa n'abandi, ariko ba wewe, ujya Imana ukuri nyene n'intege nke zawe n'inkomezi zawe, uko nyene uri wewe, wirundurire muri yo, yo izogukoresha ibyo yaguteguriye kugukoresha. Haleluya. Ariko ntugombe gusa n'abandi. Dawudi aravuga ati: "Sinambara ibyanyu, reka ngende uko namenyereye." Haleluya. Yajanye itopito n'ibuye. Rega Imana ntikoresha ibikomeye, bantu b'Imana. Imana ntikoresha ibihambaye, ariko ikoresha umutima witeguye gukora, ikoresha umutima wumva uwo nyene, iryo shaka, uwo mwete, iyo nyota, uko gushira amanga, uko kwizera, nuko ikorerako. Haleluya. Dawidi ngo Goliyati amubonye ati: "Mana yanje, mbega mwanyise imbwa?" Haleluya, haleluya. Ati: "Uzanye itopito, eh? N'ibuye." Nabo ngo afise ibigwanisho bikomeye n'abamutwaje, kandi kuzuye indirimbo, kuzuye amatazirano, karirimbira Imana, gatazira Imana. Haleluya. Kibutsa Imana ati: "Wewe wabanye nanjye cagiye, wangiriye neza wa munsi, wewe ntabaye kwa kundi." Haleluya, haleluya. Nawe ukaba ushaka kunesha Satani n'abadayimoni wiwe, shinga intahe, ririmba, tazira. Haleluya. Satani aracanganyikirwa iyo abonye akuzaniye ibintu bivurumana, bigurumana, akabona uri mu ndirimbo, akabona uri mu matazirano. Wibuke Sawuli na Paulo na Sira, bakubiswe, baboshwe, bamerewe nabi, baravuga ati ngo dusenge naho turi muri situation itameze neza, ngo duhamagare ijuru, ngo dutabaze ijuru. Ngo bararirimba, bararirimba, Imana mu ijuru ati: "C'est pas normal, c'est pas normal." Yabwiye marayika we ati: "Ruki, ruki, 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 genda ufungure bajya abantu." Haleluya. Ngo babona ngo ehe, ngo ibohero ririko riranyiganyiga, iminyororo irabavako, imiryango iruguruka. Baratangara. Haleluya, haleluya! Baratangara kubera iki? Kubera guhimbaza Imana, gutazira Imana, gushima Imana. Iga gushima no mu bihe bidakwiriye. Haleluya! Iga gushima no mu bihe bidakwiriye. Imana niwayishima mu gihe kidakwiriye, izoshigwa hejuru, Satani amaramara, Satani acanganyikirwa. Umufilisitiya yaracanganyikiwe. Umwana w'abahungu ariko ararikuriwe, yazungagiza, azungagiza, yagiye kuraba avuga ati kariko kagira iki kajya kantu, ariko ntikamenya ko ibuye rigiye pa itumbera aho ahasigaye agatobora. Ubona aragaramye, ubundi avuga ati ngo ndakubagira ibisigo, ubundi ati jewe ndaguca igihanga, kandi igihanga yaragiciye. Nta handi tuzocira ibihanga bya Satani, ni mu gushima Imana. Gushima Imana harimo ibanga, gushima Imana harimo ibanga, ndabibabwiye, kuko bituma utajya mu majembegete, utajya mu gahinda, utajya mu mubabaro. Iyo uzanye amashimwe muri wewe, haleluya, hari ikindi kirere uba uri kurubaka, hari uwundi mwiza uba uri kurikurako, urema ikirere c'umunezero. Haleluya! Ibi ndabivuga neruye ko narabibonye, nibwo buzima bwanje. Ubu reka ndabibabwire, ndabibabwire, c'était ma vie, c'était ma vie yo kuririmba kandi bitagenda. Hari umunsi umwe nagiye muri centre, abana banje ariyo barari babiri. Umukozi w'Imana ndamwibuka wo muri Guérison des âmes aha Kinindo, duhurirayo, shika ndirimba, ndatazira, mpamagara abana, ndabasengera, ndabasengera. Ampasaba lift, arambwira ati c'est pas normal, uremwe mu biki? Uremwe mu biki? Guturirimba, gututazira, bimeze gutya? Ndavuga nti sije ndavyikoreye. Haleluya! Hari uwo nabihaye kandi aravyitwararika. Twige kwikoreza imitwaro yacu uyishoboye, twige gushima mu byo muri bike tubona byakoretse. Ibinini ibindi zobikora, hama turonke amashimwe yagutse. Uyu munsi nubahutse kuvuga gushima, kuko hari aho igejeje ikora. Ngo Mana mbaye ngushimira na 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 na. Aho ugejeje ikora, mbaye ngushimira. Hariho akanyanyaga kaguye. Haleluya, haleluya! Hariho akanyanyaga kaguye, ndarindiriye imvura y'umuhindo. Amen. Eliya yabwiye umukozi wiwe, Eliya abwira umukozi wiwe ati genda ndabiri, ngo cari cagihe yari agarutse aje kwica abakozi ba Bayari, ahejeje kumanura umuriro, hanyuma agira asenge kugira ngo imvura igwe. Aramubwira ati genda ndabiri, ati ahubwo ndakubwira ati nta n'agacu na gatoyi kahari, igicu kirera derere. Arasubira arasenga, arasenga, ati subirayo uraba, ati mukama igicu ahubwo umengo bakubuye. Incuro zingahe? Gushika ku ncuro 7. Agarutse aramubwira ati ndabonye agacu kangana n'igipfunsi n'ikiganza c'umuntu. Ati genda ubwire rero aha bazirikisha imikogote bagiye, n'imvura iraguye. Nanje rero ga abantu b'Imana, hari agacu, hari akanyanyaga kaguye, imvura y'umuhindo uraje, kandi iyo oyi iba ku bayizeye n'abayiteze. Haleluya! Niwitega binini uzobibona, niwitega bito uzobona bito, ariko umwe umwe wese ahabwa ibyo yiteze. Haleluya! Ahabwa iki? Ahabwa ibyo yiteze. Dawidi kubera gushinga intahe, kubera gushima Imana, kubera kunezererwa ibikorwa by'Imana, Imana imukorera ibikomeye. Izina ry'Imana rirashimwa, nawe aranubahwa. Haleluya! Nawe aranubahwa, baramuririmbye, baramutazira kubera igikorwa akoze, akura agasuzuguro ku bwoko bw'Imana. Nawe kugira ugakure, ntuzogakura uri umuntu goyigoyi, ntuzogakura uri umuntu urizwa n'ikintu cyose ubonye, ahubwo hagarara ku ntare, hagarara ku byo Imana yakoze, wizere ko n'ibindi itarakora igiye kubikora, kuko iyo yabikoze ntirahinduka, ni yayindi. Haleluya! Kandi iyo yama yiteguye kugirira neza abana bayo. Imana rero yo mu ijuru ibampezagirire murengezi w'ubugingo bwanje. Ni ukuri sindambirwa, sinzopfa nanarambiwe kuvuga ubukuru bwawe, kuvuga ineza yawe, kuko ibyo ukora biratangaje, ibyo ukora birahebuje. We ntukoresha abakomeye, ariko ukoresha uwufuse umutima wese wo gukora. Dawidi wamukoresheje ari umwana muto, atani igisirikare yize, ariko kubera umutima w'Imana wari muri we, umukoresha ibikomeye, utabara ubwoko bw'Imana. None murengezi w'ubugingo bwacu, natwe wo dukoresha ibihambaye kandi isigatabagwa. Shimagizwa kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina ryawe ryera senze, nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.